Mais donc عندنا ال lèvre passepoil، عندنا هذايا ال fermeture à glissière. Donc عملنا ال préformage نتاع ال pièce ال lèvre passepoil لهنا، باش نخيطو 0.5 من هنا، باش نخيطو 0.5 de l'autre côté، ومن بعد نقلبو ال pièce نتاعنا. نبداو. Donc ال traçage اللي عملناه هذاك ال début وال fin على حسب الطول نتاع ال fermeture à glissière. Donc نبداو point d'arrêt صحيحه 5 ملم قد قد. Voilà l'autre côté مقابل قد قد الخياطة نتاعنا. Donc تو باش نعملو ال crantage. Donc نقص في الوسط. Voilà donc قاعد نقص في ال lèvre وال support مع بعضها، نقف قبل بسنتي ونص باش نعمل crantage نتاع ال triangle. Voilà donc تو باش نقلبو ال lèvre لداخل. L'autre côté. Donc بعد نعملو repassage. لا ماهمش يقربوا لبعضهم les lèvres. Donc باش يبقاو voilà باش تبقى ال partie في الوسط هذيك نتاع ال fermeture. Donc باش تبدا plaquée من بعد ال fermeture à glissière نتاعنا. Voilà juste لهنا باش نحدد voilà. Donc les points d'arrêt نتاع ال poche triangle bien sûr هذا يلزم يتشد. Donc ال triangle نتاعنا يلزم يتشد tangente. Voilà l'autre côté. Donc نفس الحكاية ونخلي نفس ال distance. توا بعد ما حضرنا les coins باش ننسيرو ال fermeture تحت ال lèvre passepoil ونعملو surpiqûre. Donc هكا l'arrêt نحطها قريبه. Voilà وال lèvre passepoil باش تكون juste à côté. Donc au fur et à mesure. Voilà donc تبقى ظاهر ال curseur نتاعنا. Donc نعملو nervure على ال poche. Donc 1 مليمتر. Voilà نجم نقف نجبد شوية ال curseur باش نجم ندور. Voilà شوية au même temps. Donc نستوي voilà نستوي ال coin بالكدا. Donc نفوت باش يكون ال coin نظيف. ندور نعمل كادر كامل. Voilà، donc نقرب لهنا السلسلة. Donc ديما ال lèvre passepoil تكون لاصقه في ال cuir في السلسلة. Voilà، ناخذ l'extrémité نتاع ال poche باش يكون الكادر مستوي. Donc يبدا voilà، donc ال coin ندور. ونرجع نعمل point d'arrêt على ال point d'arrêt الاولانية. Donc نجمو احنا نبداو من ال côté شكون ال point d'arrêt، معناها ال point d'arrêt point de reprise اكثر. Voilà، donc juste نعمل غرزتين. Voilà، point d'arrêt. Voilà، donc من بعد donc هذايا ال poche نتاعنا. Donc نشوفوا ال curseur déjà يظهر لهنا. Voilà، donc من بعد juste نحطوا ال sac de poche ونكملوا ال poche نتاعنا.